Chiklo jonni jonthom angbong ma joining dengdet pen APHLC Congress pen kache-otang asongjapo songjapi aphan interaction program amei kephapon. BJP rat chari asong along klemrapet damrapet nang pura kedamtang chiklo jonni jonthom angbong APHLC Congress ASDC atum BJP ma joining amei along pen CEM dengponlo. Lapen non an pangrumpet lakh isi ra suri thomkep ahemtun atum pini BJP along chepa-okdun tanglo pura BJP East Karbi Anglong ameiphu Roland Killing mei kepha lamthe kejai ahut armu aphai paklang. Lasi pini BJP along chepa-okdun APHLC Congress abarim songjapo songjapi atum aphan dengsi alanglitum angbong interaction session amei Diphu Town Hall along pamanpon. Bangso interaction program amei kedeng nangkok lake BJP along aban akimi pu chejongjepin pen eklaivet do pen kopi kosonsi keklem kedam nangjima lapen development aputhak heihui setame chethan chemungpon. Interaction amei along 26 constituency tin pen APHLC, Congress, ASDC, Independence asongjapo songjapi atum BJP along chepa-okdun tang atum aphan phaponsi arsikjit alamthe bidi sori chipiponsi song aphrang kedamji aphan CEM pen ning pathe. Bangso amei along Team Karbi Anglong keja CEM Doctor Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdun. Anparta alangli team kedo-an EM, MAC, Board Chairman pen kedanglok klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso amei along CEM pen kejai atengke chiklo jonni jonthom BJP ma joining det pen aphi APHLC Congress pen che-otang songjapo songjapi atum aphan dengpamesi anesan chorapet nang pusi kehang. Mei along BJP akimi aban pu chejongjepin pen non kevangji BJP Mandal Committee along setame akimi atum aphan arpu pekpon nangpo lapen klemrapet nangpo puta CEM mei along pachinipon. Non la chiklo jonthom jonphli kevang a-leader sumang seta. Mane Congress pen kevang a-leaders lo, mane APHLC pen kevang a-leaders lo, lapen ASDC pen kevang a-leaders sumta do. Hala leaders suman leaders ta hisap e chingtum manpeng chipi nangji. Manpeng ke chipi nangji non, say for example, Assam a Chief Minister Congress pen, JO pen, BJP along chepa-okdunlo, BJP along chepa-okdundet pen alangliphan as Congress pen kevang a-leader hisapsi manpeng pilo, minister pilo, a-portfolio kipi cheng alangphan ke department ta nerkep pilo. Aphi ke alangli keklem kedam kachepiduk pen puthot BJP kapevar MLA aphai pe-onglo lapen hini a-term sa BJP dolo, laso pen alangliphan Chief Minister anghoi ta peklo. Lapen MP a-seat ta pebat, alangli pebatlo, alangli leadership pensi. Lasi laso manpeng ke chipi nangji non atum ta APHLC leaders pen mane ke Gonggat Killing ason ta dak di, dak Korkanthi constituency pensi alangli president manbomlo ta constituency committee APHLC pen. Si APHLC cheheno pu che-o pen alangli tame Team Karbi Anglong BJP along klemrapet nang pu alangli vanglo. Lapen ke Rongkhang constituency tame Joba Terang kahai pen chenglo. Lapen ke hala ilitum Bisna Tissopi akehaipi pen chenglo. Alangli ke hala Women Committee constituency along president lo, ilitum Tissopi ini ke. Lapen ke Argentina BP akehaipi pen chenglo. Lasonsi anong pila constituency ta leadership. Say for example, dak Dhansiri constituency Bikram Timung akehai vanglo. Vangsi dak District Minority Morcha ne ST Morcha along Vice President alangliphan pekponlo. Lasi pini dak kevang an Longka throk a constituency pen kevang apini eta neli Chief Minister pen gari along nangchethap pon rapetsi hu helipad an drop dunlang. Drop dunsi laso ta kilo meeting ke pulo nephan dak pen apni meeting do, lasi ne pini damjui. Pen meeting lo pulo leadership pen kachingvaiji la lakh isi sose abangphu atum kevang. 1767 a-leader asonsi public aphan kevanlo. Lasi ala iman ki mass joining pupo alam apor আমাৰ chief minister মোক কৈ থাকে, mass joining কৰি দে, leader joining। Karbi আংলঙত কিন্তু ইয়াত পৃথক দাদা। মই অসমৰ নিচিনা নহয়। লিডাৰ্ছ বিলাকে জইন কৰিব, কিন্তু লগতে মাছ জইনিং হয়। যিবিলাক ভোটাৰ্ছ বিলাকে জইন কৰা হয়। লিডাৰ্ছ বিলাকে ভোটাৰ্ছ বিলাক লৈ আনে। কিয় নাই? লিডাৰ্ছৰ লগত ইমান তাৰ শক্তি আছে বা ক্ষমতা আছে অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত, যে লিডাৰ্ছ বিলাকে ৱৰ্কাৰ্ছ বিলাক লৈ আনিয়ে জইন কৰে। 1000, 2000, 3000, 4000, lason ke join nelitum theklonglo ke, leaders atum chevan van. Lasi neli than ta, তেখেতৰ। তেনেহ'লে তেখেতৰ, সেইকাৰণে অহাকালি মিটিংটো তেখেতসকলৰ কাৰণে একেবাৰে ভাল কাম কৰিছে। দিলীপ শইকীয়াও আছে। এই ভাল কাম কৰিছে, চব ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি, মণ্ডল কমিটি আৰু লোকেল কমিটি, মৰ্চাবিলাক আছে, একোমোডেট কৰিব লাগে বুলি কৈছে। যেতিয়া দলটো শক্তিশালী হ'ব, চিফ মিনিষ্টাৰ বা তাতে nangpulo, je laso aphan accommodate pon nangji. Lasi pini dak mondol committee atum aphan kehang ke, jala atum aphan kehang ke mondol committee president, general secretary, lapen ke 26 constituency mondol president secretary ta dolo. কিছুমান leader atum an ke mondol along ta nangtum accommodate pon nangpo. Mondol ta বহুত মৰ্চা আছে আমি। ST মৰ্চা আছে, মাইনৰিটি মৰ্চা আছে, মহিলা মৰ্চা আছে, যুৱ মৰ্চা আছে, টি মৰ্চা আছে, কিষাণ মৰ্চা আছে। সেইবিলাকৰ মৰ্চা তাত আপোনালোকে একোমোডেট কৰিব লাগিব। সেইটো নতুন পুৰণা বিভাজন কৰিব নালাগে। যিবিলাক লিডাৰ্ছবিলাক আহিছে, লিডাৰ হিচাপে আমি সন্মান কৰিব লাগিব। গতিকে সেইটো কাৰণে আপোনালোকক আজি মাতা হৈছে। Nangtum pini, nangtum aphan kehang abang ke, je nangtum mondol committee angkang along akimi aphan chipu nangne. Nangtum ladak, nangtum ada leader atum an ke mane ke alangtum chingvai nok. District committee atum jongsi alongsi adjust pon nangji pulote, district committee dak dolo, morcha atum alang kaprek kaprek a-morcha president atum ta dak dolo. Halatum mena adjust po. Mane ke mondol alongsi kam klemji. Non cleaning sam nong hang ke ni mondol alongsi kam klempo pulo, Morsing Timung akehai abang ke, dak Hamren constituency along, mondol committee along secretary pak ponlo. Lason jatha si mane ke, neke local committee alongsi klempo, booth committee alongsi klempo pulote, booth committee alongsi ilitum accommodate kori pon nangpo. আজি আপোনালোকে গম পায়।